Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Ogost 2020, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyakkúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhi ókkol. Aikkafottú MPTI nam tulí dil de Ruáingga ekzonor dorhás batil goijjé de híbar loi batil goijjé de híanor babote sual juab. Honó mustakbal sára Indonesiat bazi táikke de Ruáingga ókkolor horotal insáf dabi gorí. Arakan Liberation Party, ALP r órottokka zimmadar loiyóddo fañszon membarore e dóri loi giyé hoi dawa ALP r. Bidecór hóboror surhi. Huzur sallallahu alaihi wasallamore bezzoti gorí Facebook post goijjé de mamala loi maramari ói tin zonor moot Indiyat. Hóboror húlasa. Ruáingga ókkol Arkanor otóni koum ar Bormar decóitta de hían Bormar militari idara loiyóddo hár ekzon siyasotdar ókkole sáf gorí zani baade yó Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolore nizor mirasi hókdarottú mahárum gorí félaibolla Bormar militari idara loiyóddo siyasotdar ókkole karwai gorí Ruáingga ókkolore hár ekkán hókottú mahárum gorí aiyér. Nizor koumor nam, decóittar hók loiyóddo hár ekkán buniyadi hókottú mahárum gorí raikké de Ruáingga ókkole nizor koumor nam loi furafuri decóittar hók loiyóddo oinno buniyadi hók ókkol dabi gorát asé. Bormar hókumote Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolore Ruáingga hoi kobul nogorí, Ruáingga ókkolore bidecóitta banaibólla oinno koumor nam loi Bormar decóitta boinne de hítara muúntu aiyédde Bormar Nowemboror búçot bút di faribár namor list niyolai di ar hodún búçot tíyaibolla nizor namó elakar elekcon komisonor hañsé tulí dil de asé. Rengun buniyadi Democracy and Human Rights Party, DHRP r torfóttu Arkanot MP tíyaibolla hoyek zonor nam Arkanor elekcon komisonor hañsé tulí dil de híntu bútottu gelde 11 taríkor din aikkafottú MP lla nam tulí dil de janab Abdul Rashidor dorhásore Arkanor elekcon komisonorottú inkar goijjé buli hoiyé. DHRP r nomainda hísafe aikkafottú búçot tíyaibolla nam tulí dil de janab Abdul Rashidor dorhásore elekcon komisonorottú inkar goijjé de híanor babote janab Abdul Rashid loi sual juab gorá giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Democracy and Human Rights Party, DHRP r Central Committee member janab Abdul Rashid sáb, onore beci cúkuriya gorá zar Ar Visionot thaim dodde híanolla. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Beci beci cúkuriya. Tuáñra dase kol goríyore, añár dase zar niki ekkán view asé, yíanore fúnibolla kucíc goródde yíanolla buliyore. Ji, cúkuriya, janab Abdul Rashid sáb. Onottú foila cúrut zainto mone hoódde hían óilde ze, muúntu aiyédde Bormar elekconot MP hísafe tíyaibolla onorá DHRP r torfóttu hoyek zon MP r nam tulí dila de asé de héçe bútore onor namó accíl ze. Arkan State Election Commissionorottú onorár nam tulí de hoyek din baade onoré hás gorí MP hísafe tíyai nofaribóu buli hoi inkar goijjé de yían ki wajá dahái inkar goijjé de ze? Yían zodi añárár maincóre ekkána sáf gorí buzái di farodde óile. Ji, janab Abdul Rashid sáb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añí dase 5 taríkor mazé zaiyóre, añí dase ziyán niki añár application asé, yían dase zaiyóre, Arkan State Election Commissionor mazé dase añí zoma goijjí. Ji. Dase Petu Loddolla buliyóre, aikkafottú Petu Loddolla buli DHRP representative hísafe. Ji. Tó zoma gorí baade tará añár hagosore accept goijjé, saá cúti baade accept gorí baade añár dase 11 taríkor mazé amotto thaim diyé. Ji. 11 taríkor mazé thaim diyé, ar 11 taríkor mazé giyé. Tó giyé de ítara héçe dase, ítara dase commission member beggún dase ítara dase vote boiccé héçe. Vote boi baade ar dase añí zonno, Arkan, aikkafottú dase Sittwe Kayangottu tíyai de ítara beggún dase tará mataiye, beggún dase hédin dase accíl. Tó ji. Tará ekzon baade ekzon dase tará dase fusár tusár loi loi matai matai ere ofisor mazé. Tó 4 nomboror mazé añár nombor accíl, añí tó 4 nomboror mazé añí giyí. Tó añí giyí ar tará añáre hoódde ki añára committee member beggúne dase añára tuáñr dase file ore saiyí, yíanor mazé dase tuáñr ziyán niki citizenship status asé, yíanor mazé añárattú honó ekkán objection nái, añára beggún dase yían agree. Lekin añárattú ekkán sual foida ódde ki buli hoilé, tuáñr maa bafor citizenship loiyóre. Yían ki buli hoilé, election rule or hísafe tuáñr óibar thaimor mazé tuáñr maa bafottú citizen bana foribó. ziyán niki añára confirm gorí no farir. Tuáñttu hon document asé ziyán tuáñr niki, tuñí ebar time or mazé tuáñr ma baf citizen hoó de yíanoré tuñí proof gorí faror. Toi añí hoiddé añí añár baf mar de asé photo r copy añí eçé lagai di, eçé asé. Añí de asé háit or mazé, háit 2 or mazé óiyi, añár baf adde maye 58 adde 57 or mazé photo faiyé. Ji. Etolla buli ore, añí tuáñra ziyán niki sual asé, yíanor juab yíanor bútore asé, añí óibar time or mazé añár ma adde baf dunuwa e decor citizen de yían. Ji, ji, bilkul. Ítara hoódde, e de asé, tuáñr baf maye loiyé de yían de asé, amata tungkokchu, hé hísabe hono ítara citizen ói no fare, héen hoiyé. Ji. Añí hoiddé, añára dec azad óiye de 1948 or mazé, azad ói baade, 50 or baade ziín niki photo diyé, híin beggún de asé amata tungkokchu be. Tuáñra zeddúr niki board member asó, tuáñra beggúnor baf maye de asé, amata do zille, añár baf mar dhilla, amata do zille, amata. Toi yían loiyóre, uán loiyóre ki forok asé? Héen hoiyar hítara hoódde ki, e de asé, tuáñra de asé, born citizen no, tuáñr baf ma endilla hoiyé. Ji. Añár baf adde mar punzi ettí ziyán niki asé, yíanor mazé, tarár de asé zibá niki, birthplace ziyán niki asé, yían de asé, Butidong adde, Butidong, de asé, campaign buli leká asé de, etolla buli ore, yíanor bútore añár baf ma mazé photo faiyé, tóile hé hísabe de asé añár baf ma dunuwa de asé born citizen, añí tarár hotá hoiyí. Ji. Toi yían hoi baade, ahér mazé tará ki hoiyé añáre, e de asé tuñí hoódde hotá yían sóiyi, lekin de asé añárattún, dur de asé authority nai, tuáñr baf mare de asé añára citizen hísabe accept gorí farir fán. Toi etolla buli ore tuáñr hagos yían reject gorá zar, yíanore tuñí de asé uore appeal gorí faribá, en hoiyóre de asé añáre rejection hagos diyé de asé añí loi zai citiriya, eddur be. Ji, cúkuriya jonab Abdur Rashid sáb. Toi yíanottú buzá zadde hámaká ítara citizenship óide yían full zani baade yó ítara zani fúni onora inkar goijjé. Incállah yíanor babote aró hotá hoiyum. Toi yíanottú ar 2 nombor sual hísabe zainto mone hoódde yían óilde, onora muúntu aiyédde electionot MP hísabe tíaibolla hozonor nam tuli dila ze, ar baki onora to reject goijjé buli hoi juab diyé, baki MP ziín niki nam tuli diyé, tarár babote State Election Commissioner ki juab diyé ze taráre, ehóno juab diyé né ehón foijjonto? Ar onora ki báfo ze tarár babote Election Commissioner ki hoibo buli? Ji. Añí aikká hottú nai de asé, Petulu Dela Zambeti aiyí hár de asé, aikká hottú añárar Rohingyar bútore honikka no tíya. Ji. Toi Busidongottún de asé, ar Bondottún de asé, añárar partir manúic ókkol tíya aiyé, Mastor Anwar sáb tíya aiyé, baade asé oinno manúic ókkol de asé, añárar partir tíya aiyé. Toi tarár de asé, foila 12 tarikor mazé tarár de asé, sik goribo buli hoi. Toi yar moto tará date bodoli diyé, 16 tarik adde 17 tarikor mazé taráre sik goribo de illa tarár fúna giyé. Ji. Toi ehón de asé, añár hás gorí mamela ziyán niki añár gán óiye, yar baade de asé, yar ekkán gorí mamela dhoóñr ói giyé goi. Toi añár, ji, de asé ki hailla UN ottún fón goijjé, UN ottún fón gorí baade añáttun de asé mamela ín fusár loiyé. Fusár loi baade tará de asé aziya de asé Naypyidaw mazé de asé Election Commission or mazé zaiyóre tará mamela yían discuss goríbo endilla hoiyé. Toi, ji, tar fore ekkán gorí halot keno, incállah, añáttu ummid asé. Keda asé, aró zendilla oinno party member asé, ítarattú añí zendilla niki face goijjí, endilla face gorá no foribó, endilla añí acá gorí. Ji, ji, bilkul, onor ziyán agottú ói giyé goi, hísab forore ítara pressure foribó, pressure forore baki zin MP lla tíyaiyé, tararore añára ekkán endilla notija gorí. Etolla buli hoile, aijja de asé, hás gorí UN de asé meeting gorer, añárar mamela yián loiyóre, háli añáttu document tocument tara beggún magaiyé, toi tara añí document tocument di, foóñsai di, toi tara aijja Election Commission Naypyidaw mazé zaiyóre, e de asé tara yián mutallek meeting goribo. Toi hísabe de asé kessú mamela de asé óibo, yar baade añí hotá tarare uáno hoiyí, e de asé UN ore. Ekká de asé bana añára election mazé tíai faille no óibo, añárar maincé hámaha vote di fara foribo. Ziyán niki tungkukcu ziyán niki asé, añárar ziyán niki NRC asé, yiánor status asé clear gora fara foribo, yiánor base gorí ore de asé añárar maincé vote di fara foribo, yiánolla buli tuáñrar de asé Election Commission mazé hotá yiáno hámaha hoó buli hotá asé, hotá yiáno, añí de asé tarare háliya de asé hoó di. Ji, ji, cúkuriya janab Abdur Rashid sáb. Toi yiántu onoré búthot tíaitó nodi inkar goijjé de yiánot Bormar hókumotottú aijjó foijjonto Ruáingga ókkolor hélaf hondilla naforoti policy asé de yián one buzí faijjó ze. Ar onoré, ar onor maa baf decóitta no hoi onoré golot wajá dahái MP tíaitó no de de yiánor hélaf onoré apil gorí faribá buli hoiyé, yiánolla one ki karwai goró ze? Asóle mazé foila añára de asé honikka election or mazé no tíai fella buli sailam. Lekin de asé añára to party hísabe tíai forer baade asé añárar ekkán hók, Yián de asé añára de asé gúm zaiyóre de asé neri táki de asé añára félai di no faijjum. Toi añárar hók olla bóli añárattu kucíc gorá foribó, hé hísabe añára beggún tíaiyí. Toi zibá niki 2015 mazé zibá niki uggwá tará de asé zibá niki muada accíl, íba de asé ehón añára bodoli giyé bóli thaijjí. Toi añára ki, ya bodoli giyé goi, emar to mazé kessú na kessú de asé hálot behétor óibo, hén bóli thaijjílam. Toi ehón to dekí de hálot de asé kessú behétor no. Toi bahara kena gorí wait and see, sai na keno hálot fonilla, hodin saá foribó kena gorí ore. Ji, one yiánore oro apil goríbolla hono karwai goródde asé né de? Ziyán ji, ji, hámaha apil, añára hámaha apilor mazé zaiyum. Toi, kiyólla election commission or mazé de asé, ere, vote or mazé edde hodde tará hoóde ki añárar vote edde hodde asé. Toi, tará yó de asé, yiánor mazé beci giya goré. Toi, apil goríbolla bóli tará yó de asé help goré election commission ottún. Toi, añára yó de asé, yiánolla prepare gorí, incállah taala, apilor mazé hámaha zaiyum, incállah taala. Ji, cukuriya. Toi akérittu onottu ekkán zainto mone hoódde yián óilde, Arkanot túramura Ruáingga ókkol asé de héçe bútottu beci sár Ruáingga ókkolore muúntu aiyér de búthot, bút dibar listot tarár nam nái bóli Mongdo, Busidong loi de oinno town ókkolottu hoódde asé ze. Hoi ekzon Ruáingga ókkolore bút dibar ezazot di, beci sár maincóre bút dito no de yiánor babote one Arkanot asé de Ruáingga ókkolore ki hoiba ze, one MP hísabe tíaila de yiánor nozoriya de Ruáingga hísabe. Asóle mazé añárattún de asé challenge diyan. Ekkán de ki foila añára de asé candidate hísabe añára accept gorér né. Añára de asé election mazé tíai farir né foila. Ji, ji. Añára zodi se candidate hísabe accept goré bóli hoilé, yar baade añárar maincé vote keéngorí dibo, vote di faribo né, ki loi vote dibo de hode sistem beci boro hotá. Tóile añára beggúne kucíc gorí de ki añára UN loi hotá hoiyí, añára kucíc gorí de ki media loi añára hotá hoiyí, kucíc gorí de ki bóli hoilé añárar maincé zodi niki age NRC accíl, NRC r base uore, tarár baf-mar de asé, registration or base uore de asé, vote di faribálla bóli de añára kucíc gorír. Toi incállah taala yiánolla bóli aijja de asé Naypyidaw mazé meeting ór. Ji, añárar maincóttu muúntu bút aiyé de íbar mazé hondilla gorí hissá lon sá ze, zodi baiththár mazé ekkán gorí juab di faródde óile. No, añárar maincóttu hámaha de asé, ze tarár de ki voter list no aiyé. Ji. Taráttu de asé, ekkán de asé, tar list banaiyóre, añárar de asé falana, de asé, zibá niki añára yekku asé, híbar mazé de asé, añárar vote no aiyé, añára de 2010 or mazé vote di faijjí hoóde, case yiánore suzi gorí de asé, election commission or mazé hámaha tulon sá bóli buzí, yián zoruri, añárar maincóttu hámaha gorá foribó, ki añára vote, añára 2010 or mazé vote di faijjí, emon tomá añára kiyólla vote di no fari, añárar voter list kiyólla no aiyé, añárar 2010 or voter list or nombor, voter list or nam yián accíl, emon tomá añára no aiyé, etolla bóli de asé, beggúnottú miliyóre, election commission or mazé asé, voting list de asé, aifélla bóli ore, beggúnottú de asé, application don sá bóli de asé, buzí ar kiyólla nizor ham, nizottu gorí fara foribó, nizor ekkán zimmadari yián. Ji, Democracy and Human Rights Party, DHRP r Central Committee member janab Abdur Rashid sáb, onore arek moto cukuriya gora zar, one añárar fúañti thaim diyaró, onora ziyán mosala uiththé, ziyán hálot soler, yiánore koumore buzai diyó de híyanolla. Cukuriya, cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore nizor foidaci wotonottu niyolai di Arkanore háli gorí felaibólla Bormar militari idara loi de siyasotdar ókkole lamba thaim loti karwai gorí aiyér de híyanor zoriya Arkanor otoni koum Ruáingga ókkol nizor foidaci woton Arkanot táki no fari mojbur ói duniyar kuna kuna foóñsa goi foijjé de asé. Bormar militari jenosaidor zoriya Arkanor Ruáingga ókkol duniyar kuna kuna foóñsa goi foijjé de héçe bútottu kessú Ruáingga ókkol Indonesiat foóñse goi de yó asé. Indonesiat foóñse goi de Ruáingga ókkole UNHCR or kard loi honó dhílla táki faillé yó ham gorá, dabai ocúd gorá, fonná fora loi de oinno honó kessú goríbar hók nái de híyanolla Ruáingga ókkol duk fai biyaram foredde asé bóli Indonesiattu hoiyé. Indonesiat mojburi sáhara luwa foijjé de Ruáingga ókkolor bútottu Doin Sulawesi asé de kessú Ruáingga ókkole horotal gorí Ruáingga ókkolore Indonesiattu oinno decót ar noóile nizor decót wafes gorí dibolla dabi goijjé. Indonesiat asé de Ruáingga ókkole honó dabai ocúd, gura fuaindóre fonná fora loi de honó kessú gorí no faredde híyanolla Ruáingga ókkol din din biyaram fori muúntu uçédde gura fuain ókkol elóm sára ói zargoi de híyanolla maa baf ókkole perecani zahér gorí Ruáingga ókkolore yó duniyar oinno oinno insánor borabor sóluk goríbolla Ruáingga ókkole aroz goijjé. Arkanor Mog ókkolore Bormar militariye hók no di zulum goredde híinottu nizor koumore basaibólla Bormar militari loi larái goredde Mog átiyar dóijje de dhái AA ye. Yar bútore Arkanor areggúa átiyar dóijje de dhái Arkan Liberation Party, ALP r kessú membar ókkolore dóri loi giyé goi buli ALP r torfóttu hoiyé. Arakan Liberation Party, ALP r ek nombor sekretari loi uddúa fañs zon membor ókkolore Mog átiyar doijjé dé dhái e dóri loi giyé goi dé buli gelda hailla ALP r torfóttu boyan nama niyolai hoiyé. Mog átiyar doijjé dé dhái ALP r uorottokkar zimmadar loi uddúa fañs zon membarore AA gelde 10 tarikor din házinna 5 baze Punacuengottú dóri loi giyé goi dé buli gelda hailla niyolaiyé dé boyan namat hoiyé. Mog átiyar doijjé dé dhái AA fañs zon ALP r membor dóri loi giyé goi buli hoi ALP ttu dawa gorédde híanore Mog átiyar doijjé dé dhái AA torfóttu inkar gorí tará ALP r manúic nodóro buli hoi juab diyé. Mog átiyar doijjé dé dhái Arakan Liberation Party, ALP, 2015t Bormat larái bon goríbar ANC t sain goijjé dé dhái. Bormar militari loi larái nogoríbar ANC sain goijjé dé Mog átiyar doijjé dé dhái ALP adde Mog koumore Bormar militarir zulumottu basaibólla Bormar militari loi larái gorédde Mog átiyar doijjé dé dhái AA r báfa loi eddila noó dé híanolla ALP e Bormar militari loi mili Mog átiyar doijjé dé dhái AA r hotá ókkol zana hoi yar age Mog átiyar doijjé dé dhái AA r torfóttu hoil dé asé.